Tere, head lapsevanemad! Panen teile südamele, et laseksite vaadata Arboristil oma mänguväljakut läheduses asuvad puud, et ei juhtuks samasugust pahandust, nagu mul praegu siin selja taga on juhtunud. Siin on all liivakast, kus lastel on tegelikult tore mängida, aga ei pea just olema suurem geenius, et kujutada siia last ette mängima või sinna taha liuvälja peale last liugu laskma. Et see on päris suur haru ja teeb üsna palju pahandust. Igal juhul siin tuleb see liuväli välja vahetada. Aga näete, siit on see haru siis alla varisenud. Tekke põhjustest ka, et kuna konkureerivate harudel on üsna kehv kinnitus, siis ohumärgid on sellel tegelikult olemas. Ei pea olema just suur puu, et kahju tekitada. Ja üsna kurb oleks, kui saadame lapse uue mängima, aga pärast saada kurbi uudiseid on ka kehv. Mehele nüüd oma töö lõpetatud, puud on pirnastatud ja oksad ära viidud. Arvestades selle õnnetus iseloomu, et on ainult saanud aet lihtsalt väiksid kahjustusi ja liuvälja osa, siis läks siiski ju kõik õnnelikult. Aga alati ei pruugi nii minna, et lõpusõna ongi sinna. Kutsuge arborist vaatama endal puitaimestik üle, sest et see võib ka päästa elu. Ja tänan taas kord vaatamast ja loodan, et oli midagi meil kõigele õppida. Aga, tšau pakka!